নমস্কাৰ সকলোকে এপিএসসি ফালৰ পৰা ইতিমধ্যে এটা খুবেই ভাল খবৰ প্ৰকাশ পাইছে আৰু হেতু হৈছে যে এটা ভাল চাকৰি খবৰ এটা নোটিফিকেশন আজি প্ৰকাশ পাইছে আৰু পোষ্ট হৈছে নেম দা পোষ্ট দিছে ফৰেষ্ট ৰেঞ্জাৰ ইন দা আসাম ফৰেষ্ট সাৰ্ভিস আন্ডাৰ এনভাইৰনমেন্ট এণ্ড ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেন্ট আসাম আৰু ইয়াত দিছে অনলাইন এপ্লিকেশন ষ্টাৰ্ট ডেট দিছে চাই লওক 21 জুন সম্ভৱ হ'ব 21 জুনৰ পৰা আৰু বন্ধ হ'ব 20 জুলাই এণ্ড ডেট দিছে 20 জুলাই আৰু যিটো পেমেন্টৰ লাষ্ট ডেট দিছে 22 জুলাই আৰু টোটেল পোষ্ট দিছে চাই লওক যে 50টা পোষ্ট টোটেল আৰু ইয়াত দিছে ওপেন ক্যাটাগৰীত থেকে বেছি আছে 44টা তাৰে 13টা ৰিজাৰ্ভ ফৰ ওমেন ওবিসি এমওবিসি নাই নীল লিখছে আৰু ৰিজাৰ্ভ ফৰ এসসি এত আছে দুটা আৰু ৰিজাৰ্ভ ফৰ এসটি প্লেইনছৰ আছে দুটা আৰু ৰিজাৰ্ভ ফৰ এসটি হিলছৰ আছে দুটা টোটেল পোষ্ট 50টা তাৰে 13টা ৰিজাৰ্ভ ফৰ ওমেন ইয়াত দিছে ৰিজাৰ্ভেশন এজ পাৰ ড্ৰাফট এডভাৰটাইজমেন্ট ৰিসিভ from the government against total number of posts in the criteria দিছে তেনক স্কেলটো দিছে চাই লওক তেনকৰ স্কেলটো দিছে 22000 পৰা 97000 তেনক গ্ৰেড পে হৈছে 10300 তেনক গ্ৰেড পে বেন ঠিক দিছে eligibility criteria দিছে that the candidate must be a permanent resident of Assam and now dice the candidate must upload valid PRC in the Assam for educational purpose employment exchange registration certificate of the candidate which will be treated as the proof of residency. State government employee of Assam need not submit any document regarding domicile proof. However, they will have to submit no objection certificate from their respective employer. Dice যে আপোনালোকে অসমৰ স্থায়ী বাসিন্দা হ'বই লাগিব লগতে আপোনালোকে PRC নতুবা আপোনালোকৰ এমপ্লয়মেন্ট এক্সচেঞ্জত নাম ৰেজিষ্ট্ৰেচন হৈ থকা যিখন সাৰ্টিফিকেট হেখন আপোনালোকে আপলোড কৰিব লাগিব লগতে ইয়াত দিছে যে সকল অসমৰ স্থায়ী কৰ্মচাৰী তেওঁলোকে ডমিসাইলৰ কাৰণে কোনো প্ৰুফ দিব নালাগে তেওঁলোকে কেৱল নো অবজেকশন সাৰ্টিফিকেট তেওঁলোকে দিব লাগিব দিছে এনওসি তেওঁলোকে দিব লাগিব minimum standard of height and size grade for the candidate shall be as by dice তেওঁলোকৰ height কেনে হ'ব লাগিব minimum দিছে OBC general MOBC SC ক্ষেত্ৰত male ক্ষেত্ৰত 163 cm and female ক্ষেত্ৰত 150 cm ST hills আৰু ST plains ক্ষেত্ৰত 152 male ক্ষেত্ৰত আৰু female ক্ষেত্ৰত 145 cm size দিছে male female ক্ষেত্ৰত gender male ক্ষেত্ৰত normal 79 expansion দিছে 5 cm দিছে তেওঁলোকৰ আৰু female ক্ষেত্ৰত 74 আৰু expansion ক্ষেত্ৰত 5 দিছে education qualification চাই লওক খুব ইম্পৰ্টেন্ট বস্তুটো হৈছে education qualification দিছে applicant must possess bachelor's degree in science or engineering of any recognized university with at least in one of the following subjects agriculture, botany, chemistry, computer application, computer science, engineering, agriculture, chemical, civil, computer, electrical, electronics, mechanical, and environmental science, forestry, geology, horticulture, mathematics, physics, statistics, veterinary science, zoology. এইটা সাবজেক্ট আপোনালোকে BSc কমপ্লিট কৰা হ'ব লাগিব দিছে এজৰ ক্ষেত্ৰত দিছে যে 21 to 38 ইয়াৰ্ছৰ ভিতৰত তেওঁলোকে এপ্লাই কৰিব পাৰিব কিন্তু এজ ৰিলেক্সেশ্যন আছে এজ পাৰ যেটো গভ ৰুল 5 বছৰ SC ST ক্ষেত্ৰত 3 বছৰ OBC MOBC ক্ষেত্ৰত 41 লাগে পাৰিব আৰু নেক্সট আছে এজ ক্যালকুলেশন কৰাৰ ক্ষেত্ৰত দিছে যে আপোনালোকৰ মেট্ৰিকৰ যেটো এডমিট বা মাৰ্কছ যেটো ডেট অফ বাৰ্থ লিখা আছে তাৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি আপোনালোকৰ age to calculation কৰিব ইয়াত দিছে আৰু নোট দিছে the candidate applying for the post should ensure that they will fulfill all the eligibility condition for the recruitment to the post if on verification at any time before or after the interview it found that they do not fulfill any of the eligibility condition their candidature for the post will be cancelled for the commission যদি ইয়াত দিছে যে আপোনালোকৰ fill up কৰাৰ আগতে আপুনি যোগ্য হয় নহয় বা আপোনালোকৰ এলিজিবিলিটি আপুনি ফুলফিল কৰিব পাৰিছে না পৰা হেতু আপোনালোকে ভালদৰে চাই লব যদি আপোনালোকে যদি এলিজিবল নহয় যাৰ আপুনি যিখিনি কন্ডিশন থাকে বা যিখিনি ৰুলস থাকে সেইখিনি যদি আপোনাৰ
ফিল আপ নহয় বা আপুনি যদি যোগ্য নহয় তেতিয়া আপোনাৰ এইটো কেনচেল কৰিব কমিশ্যন ইয়াত যিকোনো সময়ত ইয়াত দিছে এপ্লিকেশ্যন ফিজৰ ক্ষেত্ৰত দিছে যে আপোনালোকৰ এপ্লিকেশ্যন ফিজত দিছে জেনেৰেল হ'লে টোটেল 297.20 rupees OBC MOBC হ'লে 197.20 rupees SC ST BPL হ'লে 47.20 rupees আপোনালোকে এপ্লিকেশ্যন ফিজ দিব লাগিব যে এপ্লিকেশ্যন উইদাউট দ্য প্ৰেছক্ৰাইব ফি would not be considered and summarily rejected. No representation against such rejection would be entertained. আপোনালোকে যদি এপ্লিকেশ্যন ফিজ নিদিয়ে তেতিয়া আপোনালোকৰ এইটো ৰিজেক্ট বা আপোনালোকৰ কেনচেল হ'ব SC ST BPL candidate must upload the SC SC BPL certificate for claiming application fee reduction. আপোনালোকে যিসকল SC ST বা BPL হয় তেওঁলোকৰ যি চাৰ্টিফিকেট থাকে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা ইছ্যু কৰা সেইখন আপোনালোকে দিব লাগিব Fee one paid shall not be refunded under any circumstance, nor can be fee be held in the reservation for any other examination or selection. আৰু আপোনালোকে এবাৰ পেমেণ্ট কৰাৰ পিছত এইটো আপোনালোকে আকৌ ঘূৰাই নাপায় বা আপোনালোকে বেলেগ এক্সামৰ কাৰণে এইটো ৰিজাৰ্ভ হৈ নাথাকে দিছে নিছে SC ST OBC ক্ষেত্ৰত দিছে Candidate claiming reservation in SC ST OBC MOBC category must upload certificate in the support of his her claim from the competent authority of the state of Assam. The certificate must be obtained within the closing date of application, online application, and no claim in the right in this regard will be entertained after all. আপোনালোকে certificate আপোনালোকে আপলোড কৰিব লাগিব আপোনালোকে যদি SC ST OBC category হয় ইয়াত দিছে আৰু ইয়াত দিছে নেক্সট চাই লওক আপোনালোকে হাউ টু এপ্লাই কেনেকৈ কৰিব যদি আপোনালোকে ফাৰ্ষ্ট APSC recruitment.in ভিজিট কৰি আপোনালোকে ফাৰ্ষ্ট ৰেজিষ্টাৰ কৰি ল'বলৈ আপোনালোকৰ ইমেইল মোবাইল নাম্বাৰ অৰ্থাৎ OT অৰ্থাৎ ওৱান টাইম ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰি ল'ব লাগিব আৰু যিসকলে অলৰেডি ওৱান টাইম ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰি থোৱা আছে তেওঁলোকে পুনৰ কৰিব নালাগে তেনেকৈ ডাইৰেক্ট এপ্লাই কৰিব পাৰিব লগ ইন কৰি যদি প্ৰথমবাৰ তেওঁলোকে এপ্লাই কৰিবলৈ লৈছে APSC তেতিয়া ফাৰ্ষ্ট আপোনালোকে ওৱান টাইম ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰি ল'ব লাগিব তাৰপিছত আপোনালোকে এপ্লাই কৰিব পাৰিব দিছে নেক্সট ফটো সাইজ আৰু সিগনেচাৰৰ ক্ষেত্ৰত দিছে ফটো সাইজৰ ক্ষেত্ৰত দিছে 200 KB আৰু সিগনেচাৰৰ ক্ষেত্ৰত দিছে 200 KB তেনেকৈ দিছে ইয়াত এমও দিয়াৰ পিছত আপোনালোকে যিখিনি ডকুমেণ্টছ বিচাৰে সেইখিনি আপোনালোকে দিয়াৰ পিছত আপোনালোকে পেমেণ্ট কৰিব লাগিব পেমেণ্ট কৰিলেহে আপোনালোকৰ সাকসেসফুলি সাবমিট হ'ব ইয়াত দিছে এণ্ড নেক্সট চাই লওঁ আপোনালোকক নেক্সট কি দিছে আপোনাৰ ডকুমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত দিছে চাই লওক the hard copy of online application and the following original documents certificate along with self-attached copies and other items specific in the intimation letter admit card for interview are to be produced at the time of interview failing which the candidates would not be allowed to appear the interview দিছে আৰু ইয়াত কি লাগিব চাই লওক matriculation 10 standard SSLC admit card birth certificate issued by Central State Board clearly indicating date of birth in support of their claim of age, certificate and mark sheet of the all examination from SSLC onward up to the level of qualifying examination, degree diploma certificate along with the mark sheet pertaining to the all the academic year as proof of educational qualification, claim in the absence of degree diploma certificate, provisional certificate along with mark sheet pertaining to the academic year will be accepted. Experience certificate whenever specifically mentioned in the advertisement. The experience column of the online application form would be filled as next is persons already in the regular gov service whenever in the permanent or temporary capacity other than the casual at HOC daily wage hourly paid contract basic are however required to submit a declaration which they have informed in writing to their head of the department
office that they have applied for the post. The candidate will have to submit declaration form A related to the Assam Public Service application of small family norms in the direct recruitment rules 2019 published edition and document support and any other claim made edition. Next, method of selection as this is quite important. Next, method of selection first silo. The selection of candidate for recruitment to the post will consist of the following edition. Written examination 600 marks 4 paper edition English essay precise writing etc. Or conventional essay type total marks 100 time 3 hours. General knowledge OMR 100 marks 2 hours. Optional paper 1 optional subject 1 okay OMR hobo tanokor marks 200 2 hours. Optional paper 2 OMR bektite hobo 200 marks 2 hours. This candidate have choose any two of the following optional subject. Paper 1 each of the subject agriculture botany chemistry computer application computer science engineering agriculture chemical civil computer electrical electronic mechanical environmental science forest geology horticulture mathematics physics statistics veterinary science zoology. The standard of this subject shall be that a bachelor's of degree and next is no candidate shall be allowed to take more than one subject from the following group. Next is agricultural engineering veterinary science chemical engineering and chemistry computer application computer science and computer engineering electrical engineering electronic engineering mathematics statistics adise. Next candidate who qualify the written test will have to undergo walking test covering a distance of 25 km for male candidate and 16 km for female candidate from within 4 hours or food followed by the medical examination by the medical board, and those candidates found fit in above will be required to produce a health certificate signed by the medical board in the form of the prescribed in Article 49 of the Civil Service Regulation of the corresponding rules. In the supplementary rules testifying the candidate's sound hearing and the general physical fitness of the rough outdoor work in the forest department to fact that he bears on his body the marks of successfully vaccination. Interview 75 marks. The candidate who qualified the walking test and found fit in the medical examination, he will be called for interview. Our next this is the candidate recommended by the commission shall be appointed for a forest ranger on the probation by the state government and will be required to join any of the college as the directed on the first day of the commencement of the course of undergo 18-month training course for the forest ranger and the period under training shall be treated as on the provision edition. Tenuke clear hours of Tenuke, 18 mahor training of Jabole, Hedomi Gompaswe, Hiniase, Kintago Apnalakor, to exam, exam to clear got to bottom Udesha. Exam center is a Guwahati, exam center Guwahati Hobo. The list of candidates who have whose application are found valid or rejected after scrutiny will be made available in the Assam Public Service Commission website www.apsc.nic.in showing the ground of rejected in due course. This is the vehicle reject button reject list path this গটিকে আপোনাৰ যদি কোনবা আছে বা আপুনি যদি যোগ্য ফৰেষ্ট ৰেঞ্জাৰৰ কাৰণে তিনকলে এপ্লাই কৰক আৰম্ভ হ'ব ইতিমধ্যে আৰু ভালদৰে প্ৰস্তুতি চলাওক যিসকলে অলৰেডি প্ৰস্তুতি চলাইছে তেওঁলোকৰ শুভেচ্ছা জনালোঁ লগত তেওঁলোকে সফলতা লাভ কৰক ভিডিঅ'টো যদি ভাল লাগিছে এটা লাইক এটা সাবস্ক্ৰাইব এটা ফলো কৰিব নাপাহৰিব থ্যাংক ইউ